Update awor aki. Local prijs di gasolin, diesel y kerosene ta subi. Dus ban ta consciente cu e uso, gasolin ta subi cu 4 cent, diesel cu 6, kerosene cu 29 cent. Dus ban core consciente den trafico. Nos keda local caso Avestruz. E acusadonan, wel, e acusadonan cu a apela. Corte ta informando awo cu casonan cu a wordo apela lo wordo trata luna di mei 2024. Nos keda local den e ley di cacho. Wel, polisnan a parti 26 boet pa doyonan di cacho cu razzia. Ya bo sa e razzia aki, polisnan a tira riba um, ya, varios personanan cu a viola leynan, actuando cu e ley di cacho den nan man. So, no bisa tene cuenta riba reglanan nobo cu bo por haya bo mes, ya, pa bo no haya bo mes den problema cu polis. No, no. Seleccion nacional ta gana su prome wega den Nations League. Den CONCACAF, Aruba ta gana Cayman Island 2-1. Ahí mester bisa 14 di oktober ta hunga contra Virgin Island. Nos ta internacional na Merca, ya un par di dia caba e brasilero aki a tira un kafuti disparse fe prison. El a hui, wel, un búsqueda keto bai tin riba dje, e brasilero Danilo Cavalcante, 34 aña e tin, y 34 aña di edad, el a scapa fe prison, condena pa asesinato na Merca, quedando un rato mas na Merca, kier pone un impeachment riba e presidente Joe Biden awo, e Speaker of the House republicano a cuminsa move tera. Well, Kevin McCarthy a cuminsa un impeachment move. E ta bisa, debi na e yu di Biden, Hunter, cu supposedly lo tabata meti den algo ilegal. Pero ta por bisa cu Biden tabata na altura di esaki y tabata tempo cu e tabata vicepresidente di Merca bou presidencia di Obama. Y p'esey, entre otro, e mester haya un investigacion riba dje. Mester agrega cu Trump tin 91 cargo riba dje y Biden aki lo por tin un. En todo caso, si impeachment bay door, pero impeachment aki ta sono straño si, pasobra ta awo nan ke bay investiga y ya ta papia di impeachment. Bueno, nos ta keda na Merca. For di Merca, no, nos ta bula pa continente di Africa, ey si, na Libia. Rode Kruis ta bisando cu tin mas di 10,000 hendenan cu nan no ta haya nan. Mientras tanto, e cantidad di morto confirma ta bira rond di 5,000. Y cada biaha ta bira mas, mas duidelijk kico a pasa. Waki, door di e horcan Daniel, e ta tin dos dam cerca di e ciudad na costa enanan. Anto e e damnan a rementá of nan a kibra door di e cantidad di awa y a basha di sorpresa riba e ciudad y a laba e ciudad bay costa cune. Dus e ciudad a um, um, ya na costa eigenlijk. Hendenan cu a sobrevivi ta papia di un tsunami di 3 meter cu a gara nan di sorpresa y core no bin fe banda di la fe fe la ma, si el a bin di patras, den lomba el a gara nan di sorpresa. Esaki ta door di e damnan cu a rementa y el a laba tur cos bay cune. Pais Turkia a manda hende activo den rescatenan aki pa yuda. Mi ta bay Spaña, esaki ta algo cu ta tumando lugar den e dianan aki, ta detene un hombre ayera cu a klap e bumper di un hende muhe, wel e reportera, e ta un reportera, periodista cu ta den aire dunando su reportahe. Y na e momento que tabata den aire para, dus den transmitiendo pa canal di television, ta haya un persona cu ta pasa dale un klap riba su chanchan. Y esaki a crea un conmocion atrobe den e politica di Spaña, ta detene e homber aki. Vooral e incidente aki ta pasa net den tempo cu, ya, poco dia Rubiales, cu e topico mas popular na Spaña. By the way, Rubiales a decidi di dimitir, baha. Na Spaña nan ta bisando cu e hende mester siña tambe awo na school con pa dimitir, demitir, con pa baha. Ki ora, ki ora ta di mas, ki ora ta momento pa bai. Pero e topico tin mas rabo awe, pasobra Rubiales ta bin bisa hopi biaha e no a puntra nan pa mishi cune, pero den camerin Full e team sa pasa dale na su cabes, klape na su chanchan y ranca su orea sin cu el a pidi p'e, dus ya, e ta bisa dicon ora nan ta hunto nan por haci esey cu mi y nada, niun hende no ta tuma esey como intimidacion sexual y esaki, bueno, well, el a duna un sunchi sin consentimento y el a cay bou di intimidacion sexual y ta castigabel na Spaña. Mi ta bay Rusia un rato esey aki den pura. Kim i Putin a topa awe, manera Alex a bisa den par di dia pasá. Mientras tanto, mientras ku Kim ta topa ku Putin, dos raket ballistic sali kai for di Noord Korea, la sali kai den lamá di Hapon i esaki tabata pa manda un señal ku eigenlijk mi si mi no tei asina mes por wòrdu shoot, por nos por shoot si mi no tei. E presidente noord-koreano topa awe ku Vladimir Putin un Space Center. Reuters ta publiká ku nan a topa pa interkambiá plan riba armamentu di guera i teknologia ruso pa, ya, bo mesa Noord Korea kier bai den space òf un space satellite pero nan no por logra. Entonces nan ta pidiendo Rusia yudando nan. Mientras tanto tur e koi ta pasando, Ukraina a bira ataká Crimea, manda dies ballistic me, ballistic missiles i water drones destrosando barkonan di guera i submarinonan ruso den Black Sea. Mi ta bai, mi ta bai na Hulanda, sifranan presentá pa Centraal Bureau Statistiek ta bisa ku 30% di studiantenan internashonal ku bai studia na e pais Hulanda ta disidí di keda biba tambe einan. Esaki ta sifranan, nan ta wak ku 2018 i 2019 el a bira 30%, su promé ta 20%. E minister di Onderwijs ta bisa ku esaki tòg ta un bon notisia pa e pasobra studiantenan ta kontribuí na Hulanda ku nan kènis ekonomia. Mi ta bek den Latinoamerica, na Peru, den e parti oeste di e pais, osea den East, dokternan ta salba bida di un mucha di dos aña ku hopi doloi bariga, obvio. Awor ku nan a saka röntgen di e mucha, e foto, i nan a logra wak kiko tin den su kurpa, nan a haya ocho hangua den su stoma. Wow. No ta hangua grandi sí, pero tabata hanguanan ku su mama tabata usa na su kas, su mama ta dokter di bestia. So dokternan ta bisa ku e mucha sa bai ora in e granja aki pa bai hunga, e momento ku su mama ta traha, e ta pensa ku einan el a hinka e hanguanan aki usa den su boka i a guli nan. Ocho hangua ku ta ser usá pa vaksiná e kabritonan i e bakanan. 2 aña so e tin, pero el a sobreviví. Lo bo bisa ya, ta un milager, pero ainda falta e efecto di vaccine di animalnan den dje. Ainda e por bira un chupacabra, pero solo sal. Un rato local kinan, mi tin dos mas ki Alex, ta bisa tin biaha, nos ta yuda hendenan robes, haya skop pa danki. Dios ta grandi, laga nan. Esei ta Janine Rodriguez a pone esei. Dushi dia pa bo. Mi tin un informe mas ki nanan ku ta e, e James Webb Telescope. Mi tin ku konta bo djesaki e James Webb Telescope a detektá atrobe un planeta ariba e koudo ta K2-18b. Bon, nan ta bisa ku esaki ta revelá tur e señalnan ku tin bida riba e planeta aki. Of, ya, otro planeta ku bida riba dje, nos bisa so nan ta wak metan i dimetil riba dje, ku ta molekulonan a base di kalkulashon ku koló, etsetera, ku e planeta aki nan ta detektá duidelik ku e planeta tin oseano di awa riba dje. Aki nan ta bisa e molekulonan ku bida ta produsí ta wòrdu detektá aki via e James Webb Telescope. Hallazgonan aki tin. Di e planetanan aki ta trigger ku por ehèmpel e direktor di Royal Astronomical Society na Londres, e dòkter Messier, ta bisa ku nos ta pronto di yegando na e momento ku por kontestá e pregunta si nos ta nos so den universo òf no. Esei ta e. What about that? Esei ta e nos Cool FM.